Meil hakkab huvitav. Igal kevadel, kui riigieksamid algavad, meenutab see eksamivihiku lahti pakkimine mingisugust pühade muna koorimist või jõuluvanale salmi lugemist selleks, et saada kätte kingitus ja sa ei tea, mis seal sees on. Olen teile näidanud, meie riigieksam näeb põhimõtteliselt välja selline vihikukujuline toode. Ma saadan selle veel kord ringi käima. See on siis paari aasta vanune. Ma pean tunnistama, et viimastel aastatel ei ole õnnestunud ette välja mõelda, missugused teemad on. Eesti Vabariigi riigieksam eesti keeles, see tähendab, et pakutakse sulle 4 võimalikku teemat. Üsna kindel võib olla, et nendest 4 teemast 1 on täpselt sinu. Lubatud on kombineerida lugemisülesanne ühest teemast ja kirjutamisülesanne teisest. Pigem ära aeruta erinevate teemade vahel, võta 1 ja jää sellele truuks. Kui sa avad enda jaoks riigieksami bukleti, siis selles on sinu jaoks kõik olemas. Lugemisülesanne, millega kaasneb siis 3 küsimust. Küsimuse vastus on 50 kuni 100 sõna täislausega ja ilma vigadeta. Sest eraldi ortograafia ülesandeid ei ole. Sinu ortograafia on juba siin lugemisülesannete vastustes. See on sisuline tervik su kirjutamisülesandega ehk siis kirjandiga. Ja kui sa nüüd võtad ühe teema lugemisülesande ja teise teema kirjutamisülesande, siis sa tegelikult pead süvenema 2 teemasse. Võib minna stressi, ei ole vaja. Sinu lugemisülesandes mõlemaks antakse sulle vihiku juurde ka mustandivihik, kõik on nummerdatud, ka mustandivihikud. Sinu lugemisülesande tekstis võivad tegelikult sisalduda ka need ideed, mida sa kasutad oma kirjandis. Lisaks on sul päriselt ekstra kirjandi jaoks kirjutatud sinna terve rida tsitaate, mida oma kirjandis kasutada. Ja peale selle on sul õnneks aega 6 tundi. Ei ole põhjust minna rabistamisest närvi, ei ole vaja karta, et rong läheb ära. Rong on sinu enda kõrvade vahel, sinuga kaasas. Sa ei kasuta seekord ei kustutavat pliiatsit ega seda valget plönnit, mis tõmmatakse vigade peale, kui miski läheb valesti, siis sa tõmbad selle korrektselt maha. Et on selge, et on maha tõmmatud ja õige variant kirjutatud. Su käekiri on selline, et loetamatuse pärast väga kahjuks mingit asjatut viga ei loeta sulle. Teie töid kontrollib ja parandab riiklikult palgatud eksamikomisjon. Need inimesed ei tunne teie käekirja, need inimesed ei ole kaasa elanud teie arengut. See tähendab, et sa oled siin ja praegu. Sinu mõttekäik, sinu käekiri, sinu loetavus, sinu teksti ülesehitus on siin ja praegu. Sinu teksti sisu
on kasvanud koos sinuga, oled sa siis abiturient või oled sa ametikooli lõpetaja, midagi enamat kui sina ise, sinult ju tegelikult ei oodatagi, see on kõik see, mille sa aastate jooksul oled iseendaks üles ehitanud. Nii nagu me siin oma klassis oleme kokku leppinud, me ei püüa kirjutada niimoodi, nagu meilt oodatakse, nagu peab. See siin ei ole kellelegi meeldimise koht, see ei ole valimiskampaania. See on koht, kus sa kirjutad suure algustähe oma tulevikule. Ja sinu tulevik on sinu oleviku peal, rahulikult, ennast usaldades ja austades. Mis mõttes siis nüüd tuleviku suur täht, aga selles mõttes, et vastavalt enesetundele, mille sa viid kaasa oma koolisaalist riigieksamil, oma kirjandit luues, oma laulu lauldes eesti keeles, vastavalt sellele lähevad ka su järgmised eksamid. See on su häälestus, su meelestus, sinu kindel tugi. Ja nii nagu lähevad sinu eksamid, avanevad sinu ees kõrgkoolide uksed. Ole sa gümnaasiumi abiturient, ole sa ametikooli lõpetaja või külalisosaleja, sest meiega alati on inimesed, kellele järsku tuleb mõte, ma tahan minna ülikooli, selleks teen ma ära oma riigieksamid ja see on uus start. Tehnilises mõttes selle väga suure algustähe kirjutamisel on sul tähtis saada maha pinge. Sul on vaja vabaneda sellest, mida meile paraku ühiskonnas kogu aeg sisendatakse, ei saa, ei oska, ei vääri. Saad, oskad, väärid ja teed oma senise elu parima kirjatöö. Selleks, et pinge maha saada, kirjutad sa kõigepealt kirjandi mustandi. Sinu kirjandi mustand on sinu kindel linn ja varjupaik, sest kui see on sul juba olemas, siis ei ole enam midagi muretseda. Kõige tähtsam on tehtud. Valid teema, kirjutad kirjandi mustandi. Kõigepealt sissejuhatuses sa kirjutad oma kõige olulisema mõtte. Teiseks, teema arenduses sa kombineerid oma mõtted, näited elust ja tsitaadid, need samad, mis sul selle teema all on. Tsitaat, no ta ei ole selline 100% kohustuslik, aga ta on sinu parim sõber selles eksamivihikus, sest seal on tarkade inimeste kirjutatud mõtted õigete kirjavahemärkidega ja need sinu 400 sõnalisele kirjandile annavad massi ja mahtu ja kaalu. Ühtlasi oma teemat arendades jälgi liigendamist, et sa ei rulli tapeeti, vaid 2-3 lause järel võtad taandrea ja alustad uuelt realt. Liigendamise põhjus on nii sisuline, mõte vahetub, rida vahetub, see on sinu teksti dünaamika, sinu teksti hingamine ümber oma selgroo. Ja teine mõte on see ka, et liigendatud teksti on väga palju lihtsam lugeda. Nii lihtne ongi. Lõppsõna võtab su kirjandi kokku ja lõppsõna peab põhimõtteliselt olema ahaa-elamus. Nii nagu ma sissejuhatuses väitsin, nii ongi. Miks sa kirjutad pealkirja kõige viimasena? Aga sellepärast, et teemasse
sa oled kirjutanud. Ja selleks, et sinu loomingu pealkiri, et sinu teksti visiitkaart oleks täpne, on see kõige viimane, mille sa kirjutad. Nii et kui sinu tekst on juba loodud, siis pealkiri on kõige viimane. Sul on kirjutatud kirjandi mustand. Teiseks kirjutad sa lugemisülesande mustandi. Sa vaata enne teksti lugemist küsimused valmis. See hoiab aega kokku, see viib sind teemasse sisse. Nii et lugemisülesandesse sukeldudes kõigepealt vaatad sa küsimused ja sa võid teha oma eksami bukletti märkmeid, kus kohas selle küsimuse vastus on. Aega hoiad kokku ja peale selle võin kinnitada, et niimoodi lugeda, et sul on pliiats käes. Ja sa teed märkmeid, et siin on esimene, siin teine, siin kolmas vastus. Lugeda on ka hea koos pliiatsiga, et sa ei hakka silmadega tühjalt üle teksti scrollima, sa oled igas lauses sees. Kui sul on kirjutatud kirjandi mustand, lugemisülesande mustand, siis on põhimõtteliselt aeg pingelanguseks. Sa saad ühe korra eksamiruumist ehk siis meie puhul saalist välja minna, saatjaga ja puha. Ja selle pausi põhjus ehk siis 4. tegu on distantsi loomine. Ideaalis me vaatame oma enda kirjutatud teksti järgmisel hommikul värske pilguga. Meil tuleb uusi mõtteid sinna juurde. Meil silm on juba siis nagu kõrvalseisja oma ja meil tuleb siis ka silma ette sõnade kordusi, puuduvaid täppe ja asju. Meil tuleb silma ette mingeid loogikahüppeid, et sa tahad kuhugi vahele veel siduva lause lisada. Nii et sellepärast soovitan soojalt. Võta paus, tule tagasi ja nüüd sa näed oma enda tekste nii, nagu nad oleksid täiesti uued. Sest põhimõtteliselt mahu poolest sa ju lood oma 2 kirjandit. Kuivõrd lugemisülesande vastus on 50–100 sõna ja küsimusi on seal 3–5, et siis sa oledki selle õnneliku päeva õhtuks teinud kõva hea töö. Sa kirjutad pärast pausi kirjandi puhtandi. Rahulikult, mõnuga. Nagu jalgrattasõit, ütleks ma selle kohta, või siis metoodiline tegutsemine jõusaalis või puude ladumine ehk siis pingevabalt, rahulikult kirjutad oma puhtandi. Seejärel kirjutad sa lugemisülesande puhtandi, olles täiesti veendunud, et sul ei ole seal tähevigu, sõnade kordusi, sõnade puudumisi ja et sul ei ole täpid katused, kriipsud kaotsi läinud. Nii et juba puhtandeid kirjutades sa jälgid seda ja kõige olulisem on mitte ära jätta 7. punkti ehk siis viimast tegu iseenese heaks. Sa päriselt loed sõnahaaval kõik üle, mille sa kirjutasid. Sinu mustandid lähevad ilusti samasse pakki, kus on puhtant ja sa loed päriselt üle. Sul on aega kella 10-st kella 4-ni, mis tähendab seda, et sa jõuad. Meil on aega veel
sellest punktide arvust, oh häda, selles maatriksi ühiskonnas võib oleneda, kas sa küünid üle kõrgkooli läve astuma, kas sa saad tasuta õppekoha. Nii et võta palun, hea inimene, see aeg, tee endale teene ja loe oma tekst uuesti läbi. Mis järel? Kui ma nüüd sõidan oma väga targas tekstis natukene allapoole, juhtub sinuga selline asi, et sulle võib soovida senise elu kauneimat kevadet parima võimaliku lõpueksami sooritamise järel. Eesti keele eksamist algab kõik. See näib suureline, et ma tahan saada inseneriks, minust saab leidur, minust saab panganduse guru ja tulevane miljonär, et mis eesti keel. Maailm räägib inglise keeles jada. Tegelikkus on lihtne, nii nagu sinu esimene eksam läheb. Nii lähevad kõik ülejäänud ka. Sa võtad sellest emakeelsest eksamist, sellest oma mõtete väärtustamisest ja väärindamisest kaasa selle jalge aluse, mille peale ehitad sa kõik teised eksamid ja oma tuleviku. Ja ühel päeval sa räägid oma lapselastele, ja see oli aastal 2025. Pojake, Trump ja Putin, keskkonnaprobleemid, päikeseaktiivsus, meeletud maavärinad, mitukümmend üheaegset sõda, tohutult prognoose, mis meie planeedist üldse saab. Näe, ma leidsin nendel teemadel pakutud variantidest täpselt selle õige. Minust sai magister mõni aasta hiljem ja planeet sai korda. Maailmas lahenesid sõjad, leiti uued energiakasutuse moodused, nii et ei kurnatud planeeti rohkem surnuks. Ja sina, lapselaps, said sündida. See kõik algab eesti keele riigieksamil. Ma nii ootan seda, mis teemad meil sel aastal on. Need tulevad väga sobivad sulle. Kõik läheb hästi.